barara ikibazo cya mbere bakandida muremera gukorana n'uyu mugwi ujejwe gutegura amatora ego ikibazo cya kabiri urupapuro rutegura uko amatora agenda twagwemeranyije turuhurizaho aha icya gatatu muraza kwemera aho intaha ishize imana bamugisha mufashe bamufashe akazina kanje ni Fergena bangira inama nkaba navukiye mu Burundi nkorera mu Burundi hakaba ari naho natanguye kwiga amashuri yisumbuye n'amatomato nkaba nize ku ishuri ryisumbuye ry'ikiyaga Tanganyika byita lycée du lac Tanganyika nkaba nakuye urupapuro rw'umutsindo rw'amashuri yisumbuye mu nyuma ndakomereza no muri kaminuza y'u Burundi mugasinagiza amahirwe yo kwaguma ko byaciye ngombwa ko mva mu gihugu cyanyibarutse bivanye n'ibibazo byari birimo uko byagenze rero naciye mpunga nja hanze y'igihugu ngiye hanze y'igihugu byarashitse ndaronka amahirwe yo kuza ngaha muri Amerika hama mu byerekeye nyene amashuri narabandanije nagiye kuri Tarleton State University ifise icicaro gikuru muri Stephenville niga ibintu bijanye gupima ingwara zose zica mu nzira zose ku muntu rero uti Ferdinand ninde ati kubera iki twamutora iki kintu cya mbere nashaka kubabwira abarundi kazi cyane cyane abo muri Fort Worth na Dallas nimba muri ngaha ntimuntore kumbure kubera mvuze bivanye n'ibyo ngiye kubabwira ahubwo muze kwisunga icyo namaze n'icyo ndico kuko musanzwe munzi cyane kuko ndashobora kuvuga ibintu byinshi bitari byo kwisiga amashurwe mugabo uwunzi ngaha hafi muntore mwisunze icyo maze n'icyo nakoze n'icyo mubona mufatiye kuri icyo n'icyo nashobora gukora muri kazoza hama abatanzi nabo Ferdinand ninde cyane cyane mu city ayandi jewe nashitse ngaha mu 2005 ibikorwa nagerageje gukora byo gufasha abarundi ubwa mbere abarundi bagishika ngaha ntibari bazi n'uburenganzira bwabo bafise je icyo nagerageje nagenda nkabarondera nkashira essence mu modoka yanje haja za Dallas Fort Worth ndababwira uburenganzira bwabo ndababwira ko bategezwa kwiga gutwara imodoka bakabona umengo ni ibintu bigoye ndanabigisha ndanabasigurira ibitabo byose byo gutwara imodoka barabimenya ndagenda ndanabafasha kubasobanurira kuri Department of Public Safety nyene hariya kuri driver license ibyo sagaseshishwa rumuri barabizi kandi nabifashije abantu barenga 50 beshi abarundi n'abakeye b'abanyamahanga ico ni kimwe nashoboye kugira kandi nta numwe yigiza mpantihera na rimwe nimba hari wari impaye ari ngaha canke akumva bakamubwira ati Ferdinand naramuhaye ihera ko yamfashije ibyo yova hasi akabivuga ati wowe urabeje hari wohora guhambaye ndabikoze ku buntu kubera kwitanga gusa hama ikindi jewe kugerageza kwereka uburenganzira bw'abantu baba bafise naragerageje kuza ndarondera akazi abantu narondeye akazi abantu barenga 100 ngaha muri aka karere kandi abo bose nta numwe nigeze nsaba ihera ya service nimba hariho umuntu novuga ngo yovuga ati Ferdinand yampaye yansabye amafaranga cyangwa ndayamu kubera service yampaye yova hasi akavuga ati puri kurabesha tuva imbere ibyo nibyo bikorwa nagerageje gukora kugira nteze community yo ngaha muri Dallas na Fort Worth muga hariho nabandi bageza amariro na Abirene bahora bantelefona bakabinshimira rero tugerageje kuduga je Ferdinand ndumutimbo kuba umutimbo icyo nitunga mfise cyane kuko n'umucyo w'u Burundi nzovyigisha abarundi bose nzokanira urwaruka nkaba ndi president w'abatamburinire w'abatimbo bo ngaha nama ndabibigisha kandi baranyizera cyane ku buryo babona ibintu byose bo binshirako barangize ikigega bangira president bangira nashizeho abasekreteri bane mugabo bavuga ati we ibyo wandika nibyo dukunda nubwo ntabishaka barabinshira ko nkabyemera mugabo nta kundi hanyuma ikindi munyizeye izo ngoma nyene uko zahagiye ndabasobanurire izo ngoma naziguze mu mahera yanje nta numwe naterereje nabaje kuzijoininga bose nta numwe nigeze saba amahera ngo bajemwo kandi trose agasabuni twaza ahaga nta numwe nigena mpagato ingo nuko ngo arije ngo ndi president canke naziguze nubu zarabandanije zarakoze ikindi nimwanyizera mukandungika Ohio nzogerageza murazi ko je n'amansemera muranzi nzogerageza gusemerera nimba hariho amategeko atobahiriza abantu benshi nzobabwira bayakosore bayatosore kugira abe meza kugira abantu bose bazokwiyumvira
abatazokwiyumvamwo nabo nzogerageza ndabasobanurire bayiyumvemo. Rero Ferdinand iryo niyo migambi afise. Ikindi no kongera ko nuko Ferdinand umuntu wariwe nzogerageza gukangurira abarundi benshi bataye akaranga batiyumva ko ari abarundi bakabona yuko kwitwa umurundi ari gitutsi kumva ariki kuko babyitwaze babyishimire ahubwo babihayagize ku isi yose gushika aho bazoza baragenda aho kugira isoni ahubwo abantu bazobahe n'agaciro ko ari abarundi. Murakoze. Timekeeper uko twabivuganye iminota 2 biri kwishura kuri buri kibazo bari bubazwe, hanyuma duhejeje mwe muri aho ngaho namwe muraza kuronka umwanya wo kubaza ibibazo 5, no kuvuga birabazwa n'abantu 5 gusa, kandi nabyo biraba biri timed. No kuvuga ngo utari umudelegate waje atari intumwa y'abanyagihugu yaje kurorera, we arakurikirana gusa, no comment, nta n'igitekerezo duha ngo tugikurikize, wowe gusa urareba uko ibintu bimeze, kumburende bazokubaza tubonye amatora aragenze neza uvuga ibyo wabonye, ariko no kuvuga ngo aha ngaha bakora ibikorwa nabo ba delegate. Hanyuma rero ibyo bibazo 5 bigiye kubazwa, ndagira ngo tubwire nyakubahwa Anacre, we afite ikibazo cya mbere akibaze, ikibazo bose bari bwishyure, processes ni kwa kuri nyene ukimara kuronga microphone barahita bagutayiminga time yaba iza niba uvuze ngo kandi nta utuhagarara ngaho tudukomeza. No kuvuga ngo rero impamvu yo kuba tayiminga niyi akazi turi kubatumaho turakazi, muzokorana n'abanyamerika bakoresha igihe rero ntabwo bakunda abantu badakoresha igihe neza, ubwo rero no kumenya gukoresha igihe cyanyu neza. Murazi neza ko abarundi nga muri Amerika turi mu migwi itandukanye, imigwi nk'amakanisa, amoko, arimo amasosiyasiyo atandukanye, ariyo abantu bari mu migwi kubera intara bavuyemo. None turamutse tugutora ni ikihe kintu uzokora kugira ngo abarundi bose ubazane hamwe ubashire hamwe? Okay, ngerageje kuvuga ikintu ntashoboye kuvuga nuko hari jewe nsanzwe ndi umu interprete ndasobanura indimi, nkorana n'abantu b'ubwoko bwose bo mu ntara zose afite ibyumviro bitandukanye, kandi nkaba mvuga indimi 5 professionnel n'izindi 3 zitari professionnel. Rero urumva kuba nshobora kuba mpura n'abantu batandukanye, kandi ikindi nkaba nshobora kuba narafashije abantu b'ubwoko bwose b'intara zose. Icyo ni ikintu kizonyorohera kuri jewe, nzogikora kandi ntizo bijyambere ndagikoze, nzokoma ndagikora kuko namye ndagikorera ubuntu. Murakoze. Abarundi batari muri DBUSA cyane batazokwemera kuja muri DBUSA bakagira ikibazo mugabo bari muri community y'abarundi, mwebwe nk'abaserukira DBUSA muzobafasha cyangwa muzobafasha? Nubwo baba batarimwo no kubafasha, kumbere nabo baduca babwira n'abandi batagiye ati murabona ryashira hamwe, ati sinarigiyemwo, ati mugagiye amfashije, ati kubera iki tuzorijamwe ahubwo tumenye nibikorerwamo tuzobafasha cyane. Mugabo hari ikindi kintu ni BD USA Texas ngaha, mugabo bizoba ngombwa ko tuvugana n'abategetsi bacu bo hejuru kugira ntiduhabe twumva ko twarenza karimbi mu gihe tubaza amategeko icyavuge tuvuze icyo twemere ko twemere. Mugabo nubwo ubutegetsi bwo hejuru bwo vuga ati nta kubafasha, turashobora kubicisha mu zindi nzira zo kubafasha bidakene muri BD USA. Hano duteranye nk'abarundi, mugomba kuturongora nk'abarundi. Ni ikihe gishasha na kahe kantu kabirya mutuzaniye nk'abaperezida ba BD USA? Ni ikihe kintu gishasha mutuzaniye nk'abaperezida ba BD USA? Turafise niyo twaje tuva i Burundi. Ni ikihe kintu gishasha muzofasha igihugu cy'u Burundi twaje tuvamo? Koze gusubiramo ikibazo. Ikintu gishasha tuzaniye abarundi ubwa mbere na mbere nuko twoza turagirisha amanama no kuvuga nk'akaro nk'amanama y'amasengero. Murazi ko dufise amasengero ngaha menshi kandi yose y'abarundi basenga Imana, mugabo ugasanga babaye abasi. Mugabo mu gihe twoza turabahuza tukaja mu nama, byotuma ico cyuka cyo kugwanya na cyo kwanko hagati y'amasengero kigabanuka. Ikindi naco nukuza tugagira amanama y'ugwaruka, kuko ugwaruka nigo iwacu babyita ngo ni Burundi bwejo, ngira ngaha ni Burundi bwejo. Nuko vuga duhereye hasi tukaza turabahuza tukabasigurira akamaro ko kwibeshaho n'imigambi, tukabakuramo amatalent
impano bahaye kumbe turashobora gusanga bavuyemo ikintu bakaja no guhiganwa mu bintu bitandukanye. Murabona ko ngaha bagira American Talent. Ibyo ni ibintu bimwe bimwe mbona ari ngombwa guhuza urwaruka, mukaraba impano, mukabigisha, mukabakundisha igihugu. Bidashobotse yuko bibera mu mujyi umwe, umuntu yazagenda akazagenda mu mujyi umwe ahuza urwaruka, akagenda mu wundi akagenda mu wundi kugira ngo aruhuze agwigishe. Ikindi nacyo nuko aya matora igishasha, aya matora tugize no munsi, mu myaka 3 nimwanyizera mukantora, nifuza yuko atazogenda gutyo, kuko tuzaba dufise inzego, tuzotegura inzego zijejwe aho abanyagihugu bonyene bazokwitorera, kuko naho baturungitse bagumana kangonongono, kumbure bibaza ko kumbure muhava tubatorera abo tutabatumye. Mugabo tuzokorganiza tuyateranye kugira imyaka 3 niyahera umuntu azotsinda rwazotowe n'abanyagihugu direct. Hama mu Burundi naho ati tuzokora iki, icyo twofasha Burundi. Mu Burundi nk'akarorero urabona nko mu Burundi hariho abantu benshi bapfunzwe baja kwivuza bakabura ayo bishura, bagaca bashira mu gasho kubera babuza ayo wishura. Dufashe nk'umurundi umwe agafata, dufate nk'abarundi 10,000, idolari rimwe azoca amadolari 10,000, ayo azoca apfungura abantu bose bari muri Rwakarede na Prince Njashare, kandi watanze idolari rimwe bikaboneka ko mengo nta n'ikintu na kimwe wakoze. Ikindi nacyo nka jewe navuze ko ndi umu-interprete wo mu bitaro, ndi umuntu yegereye cyane abantu b'abaganga. Vyama byashitse mu za Hollande ukumva hariho association y'abarundi yo muri Hollande yatwaye abaspecialiste mu Burundi kuja kuvura ingwara zananiranye abantu badashobora. Urumva iyo opportunity nzoyifata kwa negereye abaganga, ndabakundisha Burundi baze gutanga uyu muganga batiyotererano, uko niko ndabyiyumvira. Tubwire ibibazo bitatu uzi bihangayikishije abarundi ngaha muri Leta Zunze za Amerika, si n'ubu state gusa, icyo wawageze kubikoraho n'icyo uteganya kubikoraho kugira ngo abarundi ibyo bibazo babikemure. Ibintu bihangayikishije abarundi, ikimwe muri byo hari icerekeye discipline kugwagwa ibiyeri turagakunda, mugabo rimwe na rimwe nuko turakanywa na discipline nuko twaba tugakunda, kandi bamwe biragoye nuko tugaheba, bamwe biratugora ko tugaheba, mugabo nimba byase tugahebye byo babyiza ko bizodufasha kuri discipline. Hari abantu benshi bafunzwe kubera discipline y'urwagwa, tugahebye byo dufasha, naho tutagahebye reka tuze turanywa gake kugira ntize biraduta mu ngorane, dukwana tugira tunyonga imodoka, ama DWI ugiye mu gasho utanze 5,000 amahera icakabiri cyayokorera umwaka wose, ugaca usanga ni kibazo. Icyo maze kugikora ko jewe kubera nkunda guhura n'abantu, nk'akarorero nko kwa muganga, icyo kibazo abaganga barakunda kukibaza, muganga arabaza ibyo agasohoka, muganga nanje nkaca nsigana na wa mugwayi nkamwataka nti umbe urazi mwariko muraharira n'umugambe niwe azopfa canke niwe uzopfa, nkuko mengo ariko aragutesa ko ariko akubwira ibintu vyiza, mwumvirize kuko wewe isheke barayitwara upfu dapfa ni kujya nyene, mugani wapfa ni kinako cyaje kizoba kigiye. Nimba ugwaye ingwara izina n'inzoga zihebe, kuko utazihevye uzopfa, uharira na muganga ntacyo bizokumarira. Icyo ni kimwe. Hanyuma ikindi nivyerekeye ikibazo cy'ururimi, kandi je mu bisanzwe ego aha dufise abantu bakuze cyane ku rurimi bikagora. Iyo muhuye mu kururimi ashobora kuvuga ikirundi kimwe ugishize mu cyongereza kidasinasobanutse, kuko bivanye na culture y'abantu, agaca avuga turi kuvuga ngo iki. Je rero mpora ngerageza nkabivuga muri professionnel mu buryo byumvikana, muganga byumve, ntasigara avuga ati uyu muntu areka mvuga ibyo ntavuze, je ndabaza ibyo nawe agaca avuga ibyo byo bihuriye n'ikibazo. Icyo kibazo turagifise cyane. Murakoze. Tujye kubatora ngo murongore BDUSA hano muri Texas. None ni gute mutekanya gutorera umuti ikibazo kijanye no gwaruka uriko rurahurumbira gufata ibiyayuramutwe? Ikintu cya mbere twotangurira ko nuko twogira ibyo bita amasemina cyangwa ama workshop, ni kuvuga guhuza urwaruka mbere, tukarondera n'abantu nyine baba professionnel, bakagira icyo bita presentation, bakereka ibiyayuramutwe uko bitangwa n'ukuntu byangiriza umuntu, kuko erega burya benshi babinywa batazi n'ingaruka zibageraho.
bakabagira ama presentation, bakabigisha, bakabereka ukuntu ingaruka mbi, bakabereka ababinyoye ingaruka zabagarutse ko haba mu mibano canke ku magara yabo. Ico ni kimwe c'ingenzi nibaza twogendera ko kugira tugarukire urwaruka rwishora mu biyovyabwenge. Hama ikindi naco nukuza turababwira abana bacu birinde kuza baraja mu tugwi, utwo tugwi nyene tuza twishyuye mu biyovyabwenge, kuko iyo bagiye muri utwo tugwi tw'ibiyovyabwenge nabo baca bavyiga. Urumva ujanye n'umuntu mubi nawe ushobora gusanga wahindutse mubi. Murakoze. Fredina watangiye uvuga ngo hariho abantu benshi bavuga ngo s'abarundi bakiyitirira Tanzania cyangwa se bakiyitirira ahandi hantu. Ikibazo cyane ngiye kukubaza kivuga gutya: hariho abantu benshi, urugero ndashobora kwitanga urugero cyangwa nkatanga ubundi, hariho abantu benshi muri hano twitwa abarundi ariko twavukiye ahandi. Hakaba hariho abandi kubera iyo mpamvu ari igihe avuga ati ndi umurundi cyangwa se si ndi umurundi bitewe n'aho yavukiye. Ikibazo cyane kigira giki: hariho ukuntu ushobora gusanga wemera ko uri umurundi ariko kubera ko uvuga icyongereza cyinshi, uvuga igiswahili cyane cyangwa se uvuga ikinyarwanda, ugasanga abantu bavuga ati mwumva ururimi yakoresheje uriya muntu si umurundi. Ese uteganya gukora iki kugira ngo abantu nk'abo bavuga ururimi atari urw'ikirundi bagahita batangira kutirwa abarundi? Uteganya gukora iki kugira ngo bazibone muri community y'abarundi? Murakoze kumbaza ico kibazo. Ikintu ca mbere notangurira ko nobanza kwigisha cyane cyane abarundi bakamenya akahise ku Burundi uko kahagaze, ko hariho no kuvuga uko Uburundi bwatanguye kubaho n'intambara zahabaye, n'ukuntu hariho abantu bahunze abandi bavukira mu buhungiro. Ntibaze bariyumvira ngo nuko naka ngo bavuga ururimi ngo kumbure se umurundi. Icambere notangura kwigisha abantu baza barabigizayo kugira batahure igituma badashobora kubita abarundi. Icya kabiri namwe mutabyiyumvamwo, ahubwo twobashishikaza kubyiyumvamwo, kuko nk'umuyobozi mukuru nogirisha nk'amanama, cyane cyane amanama ahuriyemo abarundi bose, hama tukabivugana ibyo bibazo, tukaraba abantu babavuga kugira bishobora kutabavamwo buke buke, mu kuko tuzoza turahura kwishi. Nk'ubu duhuriye ngaha honyine hari ikintu bihinduye, duhuye kandi tukaguma duhura, kumbura icyo kintu kizobava mu gihe tuba duhuriye mu kintu cyitwa inama y'abarundi. Murakoze. Ferdinand, Ela, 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 Inosa, Ela. So nukuvuga ngo abaje komisiyo y'amatora mube hano hafi, n'abanyamakuru ngira muri hano hafi, ngira ngo abari muri hano mwese mwabyiboneye. Amatora abaye ku mugaragaro, nka perezida wa komisiyo y'amatora nabo dufatanije, ndumva na proclama Innocent the winner. Madamu Era akaba afise nawe akaba ari wa kabiri, yatowe ku majwi 7, hanyuma Ferdinand ku majwi 3, hanyuma na Alex ku majwi 2. Amatora ndumva ari uko tugeze. Katubaze abari biyamamaje, muremeraho uko amatora yagenze cyane gose. Sawa, ikibazo cya ibi turabirangije.